Imamo ovo, vidim, počekat. Znamo. Sad okolo što gore, nema. Pojmo tam sam? Gledaj, samo pred da gledaj, izbjeg od njegu. Znam da je da ufati, ne problem, a pred da bjeg od njegu. Što tako još, daš kako ovdje smo. A tam kad fariš novo kamen gledaj me? Ovo, gledaj kaj je. Povećak gaz, da mogu da imaš skoro. Само тук е гадно. Нищо му няма. Не се, чаках малко. Miniš kamena, poveća gaz da molim da imaš inercije. Na koja skoro si? Thank you.
strola. Na gore po dobre veče. Jesi se pijužati siske na motoru, kjeru bi iskan. I to je jas, zvon. Samo bači kada pani auto. Thank you.
Yeah.